Hudson Curves, Botica na Medic, ta presenta. Hasi movishon tur dia 30 minüt kada biaha. Bo por varia esaki unda entre tres pa sinku biaha pa siman hasi un tipo di movishon intensivo òf un deporte i dos pa tres biaha pa siman hasi training di forsa i fleksibilidat. Hasi aktividat físiko tin su benefisio, pero bo sa kiko pakiko ta asina importante? Wèl, nos a kombersá ku direktor di Ibisa pa netamente riba e tópiko aki. Nos ta konsiente ku mas i mas persona ta praktikando un forma di aktividat físiko, pero kisas ta bon pa nos konosé pakiko ta asina importante. E ta hopi importante, mi ta kere mundialmente tin mas prueba sientífiko ku inaktividat ta kousa enfermedat, anto aktividat físiko ta salud. Esei ta e lema tambe di e Dia Mundial di Aktividat Físiko. Mas yong nos ta kuminsá kustumá di implementá aktividat físiko den nos bida diario, mas grandi ta e probabilidat ku nos ta keda aktivo Despues den bida tambe. Muchanan ora nan ta nase bo ta wak di mes ku un dado momento un baby ta kuminsá move, ta bira, ta sinta, ta gatia, ta bai kana, etcetera. E ta klauter, e ta subi, e ta baha. E ser humano su desaroyo ta asina ku nos desaroyo motoriko ta pone ku nos kurpa ta traha pa ta den moveshon. Bida moderno a pone ku tin mas aparatonan. Zowel tecnologia pa locual ta trata computer, weganan pa diverti, pa relaha, pa yuda nos den trabou diario cu eigenlijk nos ta haciendo mucho poco movecion. Nos tin un generacion cu ta hopi inactivo, anto esey di berdad tin di haber cu diferente factor, pero uno cu nos no por descarta sigur ta e tecnologia. E televishon, e computer, e telefon, etc. Ta probá ku si no hasi un tipo di movishon, ku esaki tin un peso direkto riba bo estado di salud. Dependé di nos kustumber di kome, di bebe, ku nos ta subi di peso, nos ta haña otro problemanan di salud. Muchonan, por ehèmpel, no ta desaroyá un motor ku un fleksibilidat manera debe ser. Anto un dado momento bo ta haña un sírkulo visueus, kaminda ku kada biaha nos ta hasi ménos movishon, hopi biaha nos ta nos ta kome mas tambe, nos ta haña un desbalanse entre movishon i nutrishon, sobrepeso, preshon ku ta subi, kolesterol ku ta subi, ku tur e riesgonan ku tin, lokual nos ta yama e malesanan króniko, kanser, diabetes, preshon haltu, etcetera. Aktividat físiko ta kualkier movishon ku e múskulonan di e kurpa ta hasi i ku ta gasta e energia òf e kaloria. Tin un variedat grandi di tipo di movishon ku bo por hasi. E no ta nifiká ku bo mester bai un gym, ku bo mester hunga un deporte spesífiko, pero nada mas bo mester ta aktivo. I esei por ta na kas, den kurá, bo por kana, bo por landa. Ami semper ta bisa buska algu ku bo ta gusta. Si algu ku bo ta gusta, bo ta traha tempu p'e. Si bo ta hasiel pasobra bo ta sinti ta un obligashon, aunke e ta pa salba bo salud, pa protehá bo salud, hopi biaha nos ta hasiel pa un tempu kortiku. I esei ta lokual nos no kier. P'esei awendia nos ta purba di no spanta hende i bisa hende manera antes, si bo no ta hasi tal kos, Tal kos ta pasa ku nos ta purba di stimulá i motivá ku hende ta eksperensiá e benefisio i e plaser pa e oi bo ta keda praktik'é. Pasobra manera mi ta bisa e ta importante kuminsá hasi movishon, deporte, aktividat físiko for di un edat hóben, chikitu chikitu si ta posibel, te na edat grandi. Hende ta biba mas largu awendia. I e ta importante ku nos ta keda protehá nos salud, ku nos por kuida nos mes mas largu ku ta posibel. No por subestimá importansia di inkulká ehersisio den desaroyo di un mucha. Nan ta nos futuro generashon i si nan lanta di chikito ku e kustumbernan korekto, nan ta nos futuro generashon i si nan lanta di chikito ku e kustumbernan korekto, nan lo ta sigur riba e bon kaminda pa ku nan salud. Tin biaha nos no ta para keto pa realisá importansia di e ròl di mayor den e aktividat físiko di un mucha. Mayornan ta importante. Mi ta kere tur mucha ta busca e, e no tanto e aprobacion, pero cu e mayor ta duna un elogio, cu e mayor ta mira kico ta haci. Desafortunadamente, hopi mayor nan realidad ta pone cu e ta dificil pa nan ta mas envolvi. Tin biaha y esey nos ta ripara hopi tambe cu mayornan pa facilidad ta hiba muchanan, ta laga nan ta bay y no ta envolvi. Nos ta spera cu mas mayor ta bira consciente di importancia di nan presencia pa yiu y pa nan mes, pa nan tambe wak con e mucha ta desaroyando, con e ta pasando of ta practica deporte. Y es mas, mi ta kere cu e mayornan ta baha for di auto, si nan ta den posicion ey, si trabou ta permiti nan, e un oportunidad pa nan mes tambe activa nan mes un tiki. Mientras tanto cu e yiu ta hunga riba veld, bo por cana, por ta bo por yuda e coach cu algun cos, tin diferente oportunidad mi ta kere pa e mayornan ta activo. Anto, mi mes tambe ta mayor, mi sa con importante ta, aunke bo ta cansa y tin hopi responsabilidad, pa abo tambe mustra bo yiunan actividad fisico ta importante, bo ta traha tempo p'e. Si ta mainta trempan, of atardi despues cu cuminda ta cla, pero mustra bo yiunan tambe cu bo ta haña suficiente importante cu bo ta traha tempo p'e. Por ta no 5 dia pa siman, por ta 1, 2 dia pa siman, pero mama of papa tambe ta practica deporte. Dus nos ta purba di traha tambe di involucra mayornan mas. Dus ja, e ta esencial. Asina ta, mayornan ta mas activo cu boso yiunan. Y papiando di esey, ora cu nos bolbe, nos ta mustra un bon ehempel di mayornan practicando deporte cu nan yiu. Den ora nan ku na bin veld ku na muchanan na por train un poco riba veld tambe ku muchanan huntu.